žestoko me ulovi za grudi, stisni me, trpaj me, deri me, napravi od mene svoju malu kramu. Baš sam se napalila. Mario, o, kako ti je Bog podario velikog miša. Ja ti kažem, oni se prče stalno. Ma ne seri, gdje se prče? Imaju dijete, 100% vidio sam, rodila je. Kaže ti, škilji sam nekad, ja mu kažem, on prođe na večer, ja mu kažem, kaj je Mario, kaj je Judo jedna, kaj je izdal si sve. Prče se oni, znaš ti da se oni prče? Mene to ne interesuje. Idemo pogledat, ideš? Ne, mene to. Ja idem, kak si blisava, ja si sve moram vidjeti, ne grli mi ljubi. A sad će vama Gego pokazat, Gego, vratio sam se! Vratio se, Gego! Stalno lažeš Marine, stalno lažeš, fakat ono, razumiješ, već mi te dosta, daj, ajde. Ne govori tako sa mnom, znaš, ne možeš sa mnom tako da govoriš. Ja sam imao ozbiljnu karijeru. Ko ti je bio sponzor? Ajde reci, ko ti je bio sponzor? Niko, ja sam sve zaradila što sam imao. Ali ne lako tebi Alka da piše pjesme i vi Alka, isti ste. Ma pogledaj se kakva si, ko bi te guzio? Aj, ko bi tebe guzio? Ma ko, daj molim se malo zabrati. Ma Marina Perazić, ne seri! Stalno nešto sereš, Marina Perazić. Stalno sereš. Nemoj meni govorit više, stalno nešto muljaš tu i plaćeš bez veze ker da te ne kužva. Ti sereš, Simona, ne seri bez veze. Ja imam karijeru, ti nikad nećeš imat karijeru. Ne maši mi tim prstom, ne maši mi s tim prstom. Kaj si tako odnosi prema Simonici, kaj? Ma i ti isto, nemoj, plakat ću se, nemoj tako govorit. Ko bi te guzili, pogledaj se kako si. Svi bi me guzili, svi, i ti bi me guzio. Ovo, jedna. Guzil bi te, pa kaj nek svi znaju. Ne seri, ti meni nemoj srati, Marina. Ti ne govori to, znaš Simona, ne maši meni prstom, mogu ti bit majka. Majka ti mogu biti, majka! Ajde, buš te guzila. Dobro, ajde. Napustili su me i tata Mario i mama Ivana, skrivaju me tu u sjenu. Ja, Ivan, kak si ti meni super biti, kužiš, tak si ona briješ dobro, ja. Ma ne seri! Znaš kaj, a kak Ante ima ulicu, reci mi, a Mario rekao mi je moj Ante da se s Marijom prčiš. Da se prčiš. Jer kako sam se ubio, jeba. Ljubavi, dođi, Ljubavi. Kaj je? Vidi. To ti je mala od Marine i od Ivane i... Je, pa fakat stvarno liči, ista je Ivana, pogledaj, baš ima okice na Ivanu, a malo je glupasta na Marija. Ima si pravo, ljubi, dođi da ulicu očistiti.